Hari mu birori vyo kwakira indongozi z'umugambwe CNDD-FDD muri quartier ya Gatunguru, aho kuri uwa kane igenekerezo rya ndwi Rusama umwaka wa 2026, izo ndongozi zari zagendeye serire rya Ntare ya kabiri iri muri iyo quartier ya Gatunguru, zone Rubirizi, komine Ntahangwa, intara ya Bujumbura. Ivyo birori vyatangujwe n'urugendo rwakozwe n'imbonerakure ziri kumwe n'izo ndongozi, aho hakurikiye umurisho w'ingoma n'intambo zitandukanye. Mw'ijambo ry'ikaze ry'uwurongoye serire rya Ntare ya kabiri, David Juma, yamenyesheje ko abagumyabanga muri iyo serire bari ku kivi, ari naco gituma n'umutekano wifashe neza. Muri serire Ntare rya kabiri imibano yifashe neza, kuko bagiduhaye amabanga twasanze abagumyabanga babanye neza. Murabizi yuko umugambwe wacu CNDD-FDD aho uri udasotorana n'abandi, bari ku mirimo, bari ku kivi. Serire yacu ni serire yegereye ikirimba c'umukuru w'igihugu. Umutekano aha muri serire naho niho wifashe neza. Harigeze kuba hariho ubusuma, ariko twarahagurutse, Imbonerakure zirahaguruka, hanyuma turakora ijoro n'umutaga, ivyo vyaragabanutse, naho ata mwungu ubura isato, ariko aho tugeze amaso tumaze iminsi tutumva muri serire yacu ingeso nk'izo. Nta marigara menshi ahari, eka mbere ngira nta n'izihari, kuko abagumyabanga bari ku kivi. Nico gituma rero umutekano wifashe neza. Tukaba dusaba kandi ko urushiriza kubaho, kuko turiko twegereza igihe abantu bikika mu kiza bagomba guprofita. Dusabe rero abagumyabanga muri serire bagerageze kuba maso. Anisista Bushimiki yaserukiye intwaro muri iyo quartier ya Gatunguru yashimiye umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri quartier ya Gatunguru, Donatien Matungo, kw'izina ry'abo mu ntwaro, ukungene ashira abagumyabanga ku kivi mu bikorwa rusangi, aca ashimira n'abenegihugu ku kwitwararika ibikorwa vy'iterambere rusangi, aca anabasaba kubandanya bafata mu minwe ikijanye n'isuku. Umurindi muriko w'isuku n'isukura ugeze ku rugero rushimishije, ariko tukabasaba yuko kandi mugerageza kubandanya mufata cane cane ikibazo c'isuku mu minwe. Tumaze iminsi twumva yuko hasubiriye kwibonekeza ca kiza ca korera. Mugerageze musubire muhimirize abenegihugu cane cane ku mabotike no ku maresitora bakarabe kenshi n'amazi n'isabune, aho muzoba mufashije abenegihugu. Gasaba cane cane abarongoye amaserire n'inzu 10 kugerageza imyidogo iri hagati y'abenegihugu ku bijanye n'udukaye de ménage ipunguke. Mugerageze rero mworohereza abenegihugu, kuko abenegihugu murazi twimirije amatora. Amatora nayo ico asigura murakizi. Turashaka yuko abenegihugu bose uko bangana muri quartier Gatunguru batora CNDD-FDD. CNDD-FDD ramba! Ramba! CNDD-FDD ganza! Turifuza neza yuko abenegihugu bose batora umugambwe CNDD-FDD. Ibyo biva hehe? Biva muri za nzu 10. Nyecumi, egera abenegihugu bawe, hanyuma ingorane abenegihugu bafise zibatunganirize atakiguzi. Abenegihugu mwese tubasabe yuko mwokwitwararika udukaye tw'ingo. Donatien Matungo, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri quartier ya Gatunguru, yamanje kwerekana indongozi mu mugambwe bakorana, aca asaba abagumyabanga ko umwe wese yoja ku kivi, abamenyesha ko umugambwe CNDD-FDD wanka akarenganyo n'ibinyoma. Muri ino serire byasubiye kumpa kandi ikindi cyizere n'inkomezi z'uko umutumba wose quartier Gatunguru duhema umugambwe CNDD-FDD. Amashyi menshi ku Mana. Iyi ni descente igira ya 11. Tumaze kwakira abagumyabanga bashasha bashika kuri 38. Rero ibi ni kubera iki? Ni kubera yuko mwebwe abagumyabanga mushishikara kwerekana ibikorwa bivuga. Mu iterambere niho muri, mu guharanira amahoro n'umutekano niho muri. Icyo nagomba kubasaba, tugerageze kugabanya amajambo, twe tugire ku bikorwa. Abazoduca intege ntibazobura, mugabo aho muri hose, aho bari hose, abafise umugambi, umugambwe n'igihugu, ntibazobishobora. Tuzosonga imbere abo bose, tuzobasongako kandi tuzoshikana umugambwe ku ntsinzi ishimishije. CNDD-FDD ganza! Umuntu ashobora guhohotera umwenegihugu, icyo ntacyo tuzokwemera. Mu byo CNDD-FDD ishira imbere, iranka akarenganyo n'ibinyoma. Bahamagarira abagumyabaga twese kwitabira ibikorwa by'iterambere. Tuza gukurikirana neza yuko ibikorwa by'iterambere, amafaranga mutanga ariko arakora ibyo yagenewe. Yarangije yerekana indongozi mu mugambwe zigize iyo cellule rya Ntare ya kabiri, azisaba kuba umwe. Ibizobaca intege ntibibuze, mugabo mwebwe muri équipe musenyere ku mugozi umwe. Aba bagumyabanga mubona hano babiziye ko byinshi cyane. Kuba descente yabaye mu minsi y'akazi, mukaba mwakoze ibimeze gutya mutari bwanashikirizwa, ubu hoho murashikirijwe intwaro ngaho onye muri kumwe, musenyere ku mugozi umwe. Ejo ze tugaruke turabama n'amashingiro, turaba abantu bose yuko bari ku kivi. Mugire umugisha, Imana ibaje imbere, ibintu byose bize bigende neza. Ibirori vyarangiye mu kanyamuneza biginana, aho kabaye n'akaryo k'umugigwa wo gutekerera izo ndongozi. Urateramisha n'ukuri, Tubiyage Media, ushikiriza ukuri, haba icubahiro.